Чӑваш Ене укҫа хывма республика ертӳлӗхӗ питӗ меллӗ майсем туса парать. Эпир регионта 23-мӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Фермерсен ытларах пайӗ проектсене пурнӑҫлама пирӗнтен укҫа кивҫен илет. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх банк пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Борис Листов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Вӗсем ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малалла тӗллевсем лартрӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банк пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри филиалне уҫни чӗрӗк ӗмӗр ҫитет. Ку вӑхӑтра республикӑра 146 инвестици проектне пӗтӗмӗшле 70 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫе кӗртнӗ. Кашни муниципалитетра тенӗ пекех хушма уйрӑм пур. Банк Чӑваш патшалӑх аграри университечӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Аслӑ шкулти 31 вӗренекен 5 ҫулта ятарлӑ стипенди илнӗ. Ҫак юлашки темиҫе ҫул хушшинче эпӗ ял хуҫалӑх банкӗпе ман шутпа татах та кирлӗрех ӗҫе самаях нумай тума пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах фермерсене вӗрентсе вӗсене вӗсен ҫулне йӗркелесе яма пулӑшасси. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, вӗреннӗ хыҫҫӑн хӑйсен бизнес идейисене пурнӑҫа кӗртме тепӗр чухне укҫа та кирлӗ тата туса илнӗ продукцине сутма тӗрлӗ енлӗ рыноксене тухма тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курни те кирлӗ. Ҫырла ӳстересси, сыр хатӗрлесси, пахча ҫимӗҫ туса илесси, пулӑ ӗрчетесси. Фермерсен шкулӗ ял хуҫалӑхӑн уйрӑм енӗсене аталантарать. Чи пӗлтерӗшли вара ҫак проектсене пурнӑҫлани ял ҫыннисене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса парать, тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтерет. Фермерсен шкулӗнче 117 ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗсенчен 39-шӗ ӗҫе аталантарма грант тивӗҫнӗ. Республика ку проекта банкпа пӗрле малаллах пурнӑҫласшӑн. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.